האלט מען די גמרא דף י"ב עמוד א', אמר רב נחמן אמר רב, צוויי שורות פון אויבן, דריי שורות, פיר שורות פון אויבן, אמר רב נחמן אמר רב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לחספנצה, רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. לאמיר ווייטער רעדן וועגן ספיקות אין שחיטה. אמר רב נחמן אמר רב, ראה אחד ששחט, איינער זעט ווי א צווייטער שעכט, איז אם ראהו מתחילה ועד סוף, ער זעט ער שעכט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, from beginning to end, there's no bumps, there's no sneezing אין middle, דעמאלטס מותר לאכול משחיטתו, מעג ער עסן פון דער שחיטה. Again, מ'רעדט וועגן א שוחט, האט נישט קיין אהנונג ווער ער איז, ער קען אים נישט, ער האט נישט געזען זיין כתב קבלה, זיין כתב הרמנה, זיין כתב גארנישט, ס'איז כתב שחיטה, קען ער עסן. ואם לאו, ער האט נישט געזען וויאזוי ער שעכט, אסור לאכול משחיטתו, טאר ער נישט עסן פון זיין שחיטה. פרעגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דא? אי דידע דגמר, אויב ער ווייסט דער מענטש איז א מלומד אין שחיטה, ער ווייסט אז ער האט באקומען די סמיכה, דעמאלטס למה לי ראה, פארוואס דארף ער זען from beginning to end? אויב איז א בקי, trust אים, ער האט א חזקת כשרות, גלייב אים. ואי דידע דלא גמר, אויב ער ווייסט פאר א פאקט אז ער קען נישט קיין הלכות שחיטה, אויב אזוי, ווייל מען האט מורא, קען זיין ער האט זיך פארזוימט אינמיטן, קען זיין ער האט אראפגעקוועטשט דרס אדער שעה, אויב אזוי פשיטא, אוודאי איז פשוט אז ער טאר נישט עסן אויב אויב ער האט נישט געזען די שחיטה, און ער מעג עס עסן אויב ער האט יא געזען, אויב ער האט געוואטשט ווי ער פארזוימט זיך נישט, ער האט געוואטשט ווי ער קוועטשט נישט, he watched him from beginning to end, מעג ער עס עסן. So וואס האט דא רב מחדש געווען? וואסערע בליץ טראפ האט ער דא געטרייט מודיע צו זיין? זאגט די גמרא ואלא אז מוזן זאגן דלא ידע, ער ווייסט נישט אי גמר אי לא גמר, ער ווייסט נישט טאמער ער האט געלערנט אדער נישט, ער ווייסט נישט אויב ער איז א בקי אדער נישט, זאגט רב אז מען קען זיך נישט פארלאזן אז מסתמא איז ער א בקי, און מען קען נישט עסן פון די שחיטה ביז מען וועט וויסן הונדרעט פראצענט ער איז א certified שוחט, אבער לכאורה זאל לימא זאל מען זאגן רוב מציעין אצל שחיטה מומחין הן, אונז האבן דאך א חזקה, רוב מענטשן וואס גייען צו וואס כאפן אן די מעסער און פירן עס דורך די האלז פון א בהמה איז א בקי, אויב אזוי האט מען זיך א חזקה מען זאל זיך פארלאזן אויף די רוב. מי לא תניא, האבן מיר דען נישט געלערנט אין דער ברייתא, הרי שמצא תרנגולת שחוטה בשוק, ער טרעפט א chicken אין גאס, או שאמר לשליחו, ער זאגט פאר זיין שליח, צא ושחוט, גיי שעכט פאר מיר, והלך ומצא שחוט, יעצט איז דער שליח נישטא אבער די בהמה איז געשאכטן, ער טרעפט די בהמה, it bled out, שוין קעיר גענומען, ס'ליגט דארטן געשאכטן, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ס'האט עס געשאכטן, טאמער דער שליח האט עס געשאכטן, צו א פרעמדער מענטש האט עס געשאכטן, איז חזקתו שחוט, נעמט מען אן מסתמא האט עס געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און מ'קען עסן די פלייש. אלמא, וואס זעהן מיר פון דעם? אמרינן, מען זאגט, רוב מציעין אצל שחיטה מומחין הן, און ממילא מעג מען עסן די פייגל, ווייל ס'איז בחזקת אז מ'האט עס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אויב אזוי, הכא נמי ביי די שאלה פון רב, לימא רוב מציעין אצל שחיטה מומחין הן, און מ'זאל עס מעגן עסן, וואטס דא די, וואס איז די גרויסע חידוש דא, מ'זאל עס מעגן עסן? זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין און זאגן דידע דלא גמר, ער רעדט זיך פון א שוחט וואס האט יעצט graduated שוחט school, ער איז נישט קיין מומחה, ער איז נישט קיין בקי אין הלכות שחיטה, ער כגון דשחט קמן חד סימן שפיר, און מ'זעט, אונז האבן געזען ווי ער האט געשחט'ן איינע פון די סימנים, ער האט געשחט'ן אדער די קנה אדער די ושט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער מ'האט נישט געזען ווי ער שעכט די צווייטע. יא, obviously גייט מען מוזן זאגן אז מ'רעדט דא ביי א בהמה, נישט וועגן א פייגל, ווייל ביי א פייגל האט מען געשמועסט איז איינס גענוג, איינמאל האסט געזען איינס, you're good to go. So מ'רעדט וועגן א בהמה. איז מהו דתימא, וואלט איך געוואלט מיינען מדהאי שפיר, האי נ אך נמי שפיר, היות האסט, לאמיר זאגן געשאכטן די קנה ערשט, היות האסט געזען ווי ער שעכט די קנה and that was done properly, דעמאלטס נעמט שוין אן אז די ושט איז אויך געשאכטן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'זאל זיין מותר באכילה, קא משמע לן לאט מיך רב הערן ניין, איך גיי זאגן, היי, בעצם ער איז נישט קיין מומחה, ער איז נישט קיין professional, נאר האי איתרמויי איתרמי ליה, דער קנה וואס ער האט געשאכטן נישט, ס'איז געלונגען, ס'איז א גוטע joke געווען, he scored a home run. אבער אידך דער צווייטער דער ושט, שמא שהה או שמא דרס, קען זיין ער האט געטון עפעס wrong און ממילא היות דו האסט נישט געזען ווי ער שעכט כהוגן, קענסטו דיך נישט פארלאזן. ווייל even though אונז האבן שוין געלערנט דף ט' וועגן איינער האט געשאכטן צוויי אדער דריי מאל איז נאכנישט קיין ראיה פאר די נעקסטע מאל, אזוי ווי מ'זעט דא דילמא איתרמי ליה איז אים געלונגען די joke, אויב אזוי וואס איז דא רב דא מוסיף מיט איין סימן? וואס האט זיך דא געטשעינדזשט? דארט שטייט אויך אז מ'קען זיך נישט פארלאזן ווייל ער האט געשאכטן צוויי דריי מאל איז ער נאכנישט קיין מומחה, פארוואס זאל ער דא יא הייסן א מומחה? So דער אבער האסט נאר געזען okay אבער ער איז obviously א נייע מענטש א נייע so דער רשש זאגט דא איז די חידוש היות איין סימן אין די בהמה was done properly אויב אזוי קען זיין אין general גייט מען זיך נישט קענען פארלאזן אויף אים אבער כאטשיג פאר די בהמה פאר די בהמה כאטשיג זאל מען זיך קענען פארלאזן ס'איז רוב? It's fifty fifty ער האט געשאכטן איינס. Okay, okay דיין חשבון, okay. אויב אזוי זאגט דער זאגט דער חידוש דא איז רב זאגט אז אפילו דאס קען איך זיך אויך נישט פארלאזן. דו זאגסט אז לייגסט צו א שיעם לייגט דא צו אז קען זיין ווייל דא האט ער שוין געטון רוב פון די דזשאב וואס that has to be done. He did 50% פון די ערשטע סימן, פון די צווייטע סימן דארף נאך זיין 51, ס'הייסט לאמיר זאגן א total פון 76%, אויב אזוי קען זיין דא זאל מען יא מיקל זיין קא משמע לן רב, און ניין מ'קען נישט מיקל זיין. אבער לאמיר פאר מ'גייט ווייטער, האבן אונז נישט דען א כלל פון בשר שנתעלמו מן העין? דער האט געטראפן די chicken דא אין די גאס. אפילו מען זאל זאגן ס'איז נישטא קיין פראבלעם מיט די שחיטה, די שחיטה was done a 100% according to code, you dotted the i's and slashed the t's, האסט געטון אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, רוב בקיאין אצל שחיטה. וואס איז שוין נתעלם מן העין? דו האסט דאך נישט קיין אהנונג פון ווי די פלייש קומט, פארוואס זאלסטו מעגן עסן? so ברענגט דער רשב"א בשם די בעל העיטור, אז אזוי ווי אונז ווייסט מען אז א סימן אויף פלייש איז א, דו מאכסט א special סימן, די גמרא דערציילט פארשידענע תנאים האבן געמאכט סימנים, אמוראים האבן געמאכט סימנים triangles, פארשידענע זאכן, די שטעמפל, right, דאס איז proof אז ס'איז כשר'ע פלייש, ס'ראטעוועט די פראבלעם פון בשר שנתעלמה מן העין, די פאקט אז דו האסט דא א chicken צו א בהמה וואס ביידע סימנים זענען גע'שחט'ן געווארן, ס'איז slaughtered ביידע, דאס איז שוין א סימן, דו האסט נישט קיין גרעסערע סימן פון דעם, דער גוי, דער גוי דארף נישט שעכטן, דער גוי וואלט געהארגעט, די פאקט אז ס'איז גע'שחט'ן דארף מען נישט האבן מער, so ווען דען דארף מען האבן אלע סימנים? ווען דו האסט א hot dog אויף די גאס, דו האסט א שטיקל שניצל אויפן גאס וואס דו קענסט נישט מברר זיין טאמער ס'איז גע'שחט'ן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין אדער נישט, דעמאלס האסטו די אישוס, דעמאלס דארפסטו האבן די סימנים, אבער דא אז דו האסט די chicken גע'שחט'ן, דו האסט די בהמה גע'שחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, that alone should be proof אז האסט נישט די issue פון בשר שנתעלמה מן העין. בעא מיניה רב דימי בר יוסף מרב נחמן, האט רב דימי בר יוסף געפרעגט א שאלה פון רב נחמן, האומר לשליחו, איינער זאגט פאר זיין שליח, צא ושחוט, טו מיר א טובה, איך בין דיך ממנה פאר א שליח, שעכט מיין בהמה. והלך, דער שליח איז געגאנגען, און, כ'האב נישט קיין אהנונג, אבער דער בעל הבית קומט אהיים, ומצא שחוט, ער טרעפט די בהמה איז געשאכטן, אבער ער ווייסט נישט ווער ס'האט געשאכטן די בהמה, האט נישט קיין אהנונג אויב ס'איז געווען א experienced אדער א amateur, א תלמיד וואס לערנט זיך יעצט. מאי וואס איז די הלכה? דארף איך חושש זיין? קען זיין דא איז געקומען א שוחט וואס איז נישט קיין בקי און ער האט עס געשאכטן, נישט מיין שליח, אויב אזוי איז די בהמה אסור באכילה, אדער איך דארף נישט חושש זיין? אמר לו האט ר' נחמן געזאגט צו רב דימי בר יוסף, חזקתו שחוט מ'קען אננעמען מסתמא די בהמה געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין מ'קען עסן די פלייש, not a issue. זאגט רב דימי נאך א שאלה, הוא אומר לשליחו, איינער זאגט פאר זיין שליח צא ותרום, גיי זיי שייד אפ דעם תרומות און מעשרות פון מיינע תבואה. והלך, דער שליח איז אוועקגעגאנגען, דער בעל הבית קומט צוריק א שעה שפעטער, ומצא תרום, ער טרעפט אז אלץ איז מסודר, מ'האט אפגעשיידט, ווי אזוי ווייסט מען? מ'זעט ס'פעלט לאמיר זאגן 10% פון וואס ס'איז געווען די שעה פריער, אדער ס'דא א baby pile לעבן די לעבן די גרויסע pile, לעבן די טאטע pile, ס'דא צוויי piles, so ס'איז obvious מ'האט דא עפעס אפגעשיידט, אבער ער ווייסט נישט אויב ס'איז געווען די שליח אדער איינער אנדערש האט עס געטון, אפשר האט זיך איינער אונטערגעהערט און ער האט עס געטון. ס'איז די מעשה פון די וויאזוי. כ'וועל שוין זאגן, ס'האט געזאגט די מעשה וויאזוי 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 איז געווארן די ערשטע מאל וואס מ'האט אנגעטון ווייסע זאקן. טאטע קומט אהיים שפעט פון די פון די פון די ארבעט, ער טוט אן ערב יום טוב, די נאכט פארדעם, ער try ט אן די הויזן, אוי מ'האט עס פארגעסן צו שניידן, ס'איז צו לאנג. גייט ער צו צו ווייב, טו מיר א טובה, אפשר קענסטו אראפנעמען 2 inches. ביי דזשארדזש וואשינגטאן איז געווען אזוי. זאגט זי, זי איז צו מיד, זי האט נישט קיין כח. גייט ער בעט ער די טאכטער, זאגט די טאכטער, איך דארף וואשן די floor, איך קען נישט. גייט זי צו די שניר, און אזוי ווייטער אלע, און אלע האבן געהאט תירוצים אויף נישט. שפעט ביינאכט זאגט די ווייב, טאכטער מיין איז אזא וואוילער, לאמיך אים צוהעלפן אפילו איך בין מיד. און גייט זי נעמט אראפ 2 inches. די טאכטער זאגט פאר די טאטע כיבוד אב ואם עד דאורייתא, נעמט אראפ 2 inches. די שניר קומט און זאגט לכבוד מיין מאן לאמיך מכבד זיין זיין טאטע, נעמט אראפ נאך 2 inches, אזוי איז ער געבליבן מיט קורצע הויזן. so דא קען זיין איינער האט זיך אונטערגעהערט ווי ער בעט שנייד ער זאל אפשיידן, האט ער אפגעשניטן, איך האב נישט קיין אהנונג ווער עס איז, מאי וואס איז די הלכה? אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו רב דימי בר יוסף, איין מינוט, איין מינוט, כ'וועל דיר שוין מסביר זיין. האט ער געזאגט אבער קודם די הלכה, אין חזקתו תרום, מ'קען נישט אננעמען אז ס'איז אפגעשיידט, וואס דען? דער בעל הבית דארף יעצט אפשיידן נאכאמאל. פרעגט די גמרא וואס חמאי שרייט דא איינמאל און נאכאמאל, מה נפשך? אי חזקה שליח עושה שליחותו, אויב דער שליח האט א חזקה, ער גייט מקיים זיין וואס מ'האט אים געבעטן, אזוי ווי מ'זעט ביי די בהמה, מ'טרעפט די בהמה געשאכטן, ניין, נעם איך אן דער שליח האט געטון זיין דזשאב, אויב איז ער אפילו תרומה נמי, זאל עס ארבעטן ביי תרומה as well, פארוואס זאל תרומה זיין אנדערש, א שליח טוט זיין דזשאב. אלא מאי גייסטו מיר זאגן ואי אין חזקה שליח עושה שליחותו, פאר דעם ביי תרומה קען מען זיך נישט פארלאזן, איז אפילו שחיטה נמי לא, קען מען שחיטה אויך נישט, פארוואס זאל זיין א נפקא מינה להלכה צווישן שחיטה versus תרומה? אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רב דימי בר יוסף, לכי תיכול עלה קירא דמילחא, ווען דו גייסט אפשיידן, אפמעסטן, you're gonna measure א gallon פון זאלץ, און דאס וועט זיין, וועל איך דיר געבן אלס שכר פאר דיין שווערע ארבעט, וועל איך דיר מסביר זיין די תירוץ אויף דעם. so טייל פארשידענע מפרשים אין די ראשונים וואס ער האט דא געמיינט צו זאגן מיט די pound אויף זאלץ. רש"י זאגט דא בדיחותא בעלמא, ס'איז סתם א joke, און basically like אביסל sarcastic אפשר קען מען זאגן, אויב מ'מעג אזוי זאגן. אנדערע זאגן אז ווען עסט עסן א גאנצע dosage פון זאלץ, עסטו עס צוגעבן א flavor צו דיינע ווערטער, דו ווילסט צוגלייכן די צוויי ענינים, דעמאלסט, מ'קען עס נישט צוגלייכן איינס צום צווייטן, דעמאלסט עסטו עס פארשטיין. אנדערע, א דריטע פשט איז, עסט עסן א גאנצע פאק פון זאלץ, דעמאלסט עסטו שוין גוט פארשטיין די חילוק, ס'וועט נישט זיין אזוי ווי א דבר טפל, ס'איז אזוי ווי א מליצה אן קיין זאלץ, אבער מ'וועט זען אביסעלע מער exactly וואס ער האט דא געמיינט. אז דו גייסט עס מעסט אפ די זאלץ וועל איך דיר דערציילן די חילוק. די סברא איז אזוי, לעולם אין אמת אריין נעם איך אן אין חזקה שליח עושה שליחותו. אונז האבן א פראבלעם, אונז קען מען זיך נישט פארלאזן, people are lazy, they don't do what you ask them to do. So ר' נחמן גייט מיט זיין שיטה, מ'זעט עס אין מסכת עירובין אז ביי דיני תורה זאגט מען נישט זאגט די רמב"ן אז שליח עושה שליחותו. ס'איז א ספק, איך קען זיך נישט פארלאזן אויף די חזקה מספק ביי דיני תורה, but again, only להקל קען איך זיך נישט פארלאזן אויף דעם, לחומרא גיי איך יא. לאמיר זאגן האסט געשיקט א רינגל מיט א שליח זאל גיין מקדש זיין א פרוי, גייט עס זיין ספק מקודשת. ווייל קען זיין אז ער גייט יא טון די שליחות. לקולא גייט מען גייט מען נישט גייט מען נישט גייט מען נישט לחומרא גייט מען מחמיר זיין לקולא וועט מען נישט מיקל זיין. יעצט וואס דען אויב אזוי איז שחיטה, ווען מען זאגט אז שחיטה און ווען מען רעדט וועגן שחיטה אי נמי, לאמיר אפילו מען נעמט ארויס די ווערטער אי נמי אבער דילמא איניש אחרינא שמע ואזיל ושחט, לאמיר אפילו זאגן אז א צווייטער איז געקומען, איינער האט זיך אונטערגעהערט און יענער איז געגאנגען שעכטן, who cares? רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, רוב מענטשן וואס שעכטן זענען א מומחה, so אויב אזוי די פלייש איז כשר קיין רעה גייט עסן די בהמה. תרומה, דילמא איניש אחרינא שמע ואזיל ותרם, קען זיין א צווייטע מענטש האט געהערט און ער האט אפגעשיידט די תביעה, הוה ליה תורם שלא מדעת, ער האט נישט געהאט קיין authorization אפצושיידן, אויב אזוי והתורם שלא מדעת, אין תרומתו תרומה און ממילא איז אין חזקתו תרום. תרומה דארף זיין מיט רשות פון די בעל הבית, איך קען נישט גיין און מקדיש זיין דיין בהמה פאר הקדש, איך קען נישט גיין אפשיידן דיין תרומה, איך קען נישט אפשיידן דיינע זאכן, ממילא טאמער האסטו נישט קיין authorization טארסטו עס נישט טון, האב איך מורא קען זיין איינער האט זיך אונטערגעהערט ביי שחיטה, there's no issue, אפשר א ענין פון גניבה טאמער מען האט דיך נישט געהייסן נישט דיין בהמה. ער האט דאך אבער איינעם געגעבן authorization. Okay, אפילו עס איז א צווייטע, אפילו א צווייטע, טאמער ס'איז געווען א צווייטע איז אויך נישט קיין פראבלעם, איז עס כשר געשאכטן. קומט אויס נישט תלוי אין די חזקה פון שליח עושה שליחותו. נאר ביי שחיטה איז נישט קיין נפקא מינה ווער ס'האט עס געשאכטן, I couldn't care less who it is, ווייל איך זאג מן הסתם האט עס א מומחה געשאכטן, אויב אזוי איז עס כשר, מה שאין כן ביי תרומה איז א ספק אויב עס איז די שליח, און טאמער עס איז נישט די שליח איז עס תורם שלא מדעת בעל הבית, וואס דעמאלס איז אין תרומתו תרומה. ר' נחמן האט געזאגט. הייסט אן דעת בעל הבית even though ער האט געבעטן אים צו. דיך נישט. דיך נישט. דיך נישט. די ערשטע האט גע charge ט ביליגער. דו קענסט האבן די זעלבע שאלה ביי קידושין. דיך trust איך מקדש צו זיין, אים trust איך נישט מקדש. רב נחמן האט דא געזאגט צו רב דימי בר יוסף לכי תיכול עלה קירא דמילחא, גיי עס א pound אויף זאלץ, זיי מסדר די pound אויף זאלץ און דעמאלס זאל איך דיר דערציילן. די זון פון די נודע ביהודה אין די הקדמה צו די נודע ביהודה ברענגט ארויס דארטן אז א מענטשנ'ס body, איינע פון די ingredients אין די human body איז sodium, איינע פון די chemicals וואס איז געמאכט א מענטש איז זאלץ, און א ריבוי פון זאלץ מאכט א מענטש א גרעסערע חכם און א גרעסערע חריף. א געריבענע מענטש, א שארפע מענטש, איז מיט זיין sodium level, ער זאגט ס'איז proven איז די sodium level איז העכער. די גמרא זאגט אין קידושין לגבי איינער וואס האט, איינער האט א limited amount פון געלט, און ער האט א שאלה צו זאל ער גיין לערנען תורה אדער זאל ער שיקן זיין זון. איז זאגט די גמרא, רבי יהודה האט געזאגט אז טאמער איז די זון זריז און ממולח, איז בנו קודם. און די ספרים זענען busy וואס מיינט ממולח. so טייל ווילן זאגן ממילא, אנגעפילט. טאמער איז ער אנגעפילט ס'איז א טעות הדפוס, טאמער ער איז אנגעפילט מיט מער תורה שיקט די זון. אבער לויט דעם זאגט דער זון פון דעם נודע ביהודה ס'קען מיינען ממולח, אויב איז ער מער געריבן ווי דער טאטע האט ער מער chances מצליח צו זיין, זאל מען שיקן די זון. זאגט אים השם, ר' נחמן האט ער געזאגט צו רב דימי לכי תיכול עלה קירא דמילחא, עסט עסן נאך אביסל די זאלץ, עסטו זיין שארפער, עסטו שוין אליינס פארשטיין די חילוק. ער האט אים געגעבן א עצה וויאזוי צוצוקומען צו די חכמה, take another pound of salt, עסטו שוין קענען פארשטיין. so די גמרא גייט ווייטער גיין לגבי די שמועסן ווייטער, וואס? מען האט אויפגעהערט דארט, מען פלעגט אמאל איינטונקען די זאלץ יעדע מאכל, אבער היינט היות די sodium איז געווען צו הויעך איז געווען א פראבלעם, אבער די רוב מציען א. וואס? יא, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, יא איך ווייס פונקטליך, איך ווייס וואס דו ווייסט, יא, we try to keep it, קיינער זאל נישט קענען זאגן אז ער האט זיך וויי געטון, רבי סטעפאנסקי האט א website, יא, רבי סטעפאנסקי האט א website נפגעתי dot com. I feel I'm offended dot com. איך האב נישט אזא website, מ'קען דארטן file ן אלע complaints, איך האב נישט אזא website ממילא I try not to hurt anybody. אבער די גמרא זאגט, מ'גייט רעדן ווייטער וועגן רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, אז רוב מענטשן לגבי שחיטה זענען א מומחין. שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, רבי דוד שמואל פלעגט זיך דורכשמועסן פרעגן שאלות פון א בעל מכשיר רב אורבאך אין לעיקוואוד, א גרויסע אנגענומענע בעל מכשיר, בערך א זעכציג זיבעציג יעריגע איד, א גרויסע מומחה. האט ער געזאגט, מענטשן וואס זענען פרום קומען אריין אין א רעסטוראנט, זאגן זיי, you know what, איך קען נישט עסן קיין פלייש, געב מיר, I'll take a salad. כ'וועל נעמען א fish salad, יא, באמת. לויט וויאזוי מ'שמועסט דא, אז חזל נעמען אן רוב מומחים אצל שחיטה, קענסטו רואיגערהייט עסן די פלייש. ס'איז א כשר'ע שוחט, קענסט אננעמען ס'איז כשר'ע פלייש. ביי די salad, אז טאמער ס'איז נישט נבדק געווארן פון תולעים, you have a much bigger issue, קענסט עובר זיין כמה וכמה לאווין דאורייתא. so די גאנצע פרומעניש איז איז געשאק אויף שוואכע פיסלעך. וואס זיין קונטרס אז אויף chicken קען זיין סאך מער שאלות ווי בהמה פלייש. אז טאמער ביסטו א בעל מחמיר, מזה ומזה תנח ידך. טאמער וואקסט אריין אין א רעסטוראנט ביסט א פרומער, עס נישט נישט קיין vegetables און עס נישט נישט קיין נישט קיין פלייש. רוב מומחים אצל שחיטה, רוב מומחים רוב מומחים אצל שחיטה, האסט א חזקה און חזל זאגן מען נעמט עס אן, איז דאס די פסק, איז דאס די תורה, די זעלבע תורה וואס זאגט. דארט דארט רעדסטו וועגן דאורייתא'ס. וועגן real, נישט נישט סתם חומרות, real דאורייתא, עטליכע דאורייתא'ס, עטליכע לאווין. גייסט דאך אריין אין א כשר'ע געשעפט, גייסט אריין אין א אידישע געשעפט, איז רוב מומחים אצל שחיטה. זאגט די גמרא לימא רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, אז די שאלה טאמער רוב מומחים זענען טאקע, רוב מענטשן ביי שחיטה זענען מומחים, תנאי קען זיין ס'איז א מחלוקת פון תנאים, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי שאבדו לו גדיו ותרנגוליו, ער האט פארלוירן זיינע ציגעלעך אדער chickens, והלך ומצאן שחוטין, מען האט זיי געטראפן געשאכטן at the side of the road. די ראשונים זענען busy איז די ביי אבדו איז עס דווקא ביי אבדו זאגט מען רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, אבער טאמער עס איז גע'גנב'עט געווארן זאגט מען נישט די חזקה, אויב דו ביסט עלול צו גנב'נען האסטו נישט די חזקה אז דו שעכטסט יא אדער נישט, טייל ווילן זאגן אז שחיטה איז עפעס א זאך וואס מען האט אנגענומען, די נסיון לצורך פרנסה קען מען מיקל זיין, מען קען גנב'נען, מען פארשטייט פארוואס ס'קומט זיך דיך. ס'איז ריכטיג, פארוואס ס'איז ריכטיג, אבער אבער שעכטן, עסן טרייפות, דאס נישט. ווייל תוספות איז מיקל אפילו ביי גניבה, ווייל אפילו איינער וואס איז נחשד אויף גניבה, מן הסתם גייט ער נישט מקפיד, גייט ער נישט מיקל זיין פאר זיך צו שעכטן שלא כהוגן, אזוי ווי מ'זעט א מומר לדבר אחד איז נישט קיין מומר לכל התורה כולה. אין די מאזניים גמרות אין די back איז דא א גיליון האלפסי, ברענגט ער אז ער וויל אויסנוצן די געלעגנהייט ריין צו וואשן כלל ישראל. He wants to take the opportunity to clean the slate פון כלל ישראל. זאגט ער, אויבי עמנו, די שונאים פון כלל ישראל, האבן געטראפן עטליכע ווערטער חזל אין מסכת ביעא און אנדערע פלעצער, און זיי בויען בנינים אויף דעם. חזל זאגן רוב גנבי ישראל. רעדט זיך וועגן גנבים. רוב גנבי ישראל. און מען בויט אויף דעם, אה קוק, כלל ישראל זענען א bunch of גנבים. און זיי זאגן די מליצה, אוי לעיסה, וויי איז פאר די טייג, שהנחתום עצמו מעיד עליו, אז די בעקער אליינס דארף עדות זאגן טאמער ס'איז גוט אדער נישט. און אויב חזל זאגן אז כלל ישראל זענען גנבים, זיי ווייסן וואס, suddenly גלייבן זיי חזל, ווייסן זיי וואס זיי רעדן, רוב ישראל זענען גנבים. זאגט ער חלילה לא מכך, דער כלל ישראל איז די most באגלייבסטע פאלק צווישן any פאלק אין די וועלט. נאר וואס דען, די גמרא מיינט צו זאגן א certain תקופה אין די שטאט פומבדיתא איז געווען אסאך פאפערס, עד כדי כך, די גמרא זאגט אויף זיי אז א מענטש וואס פון פומבדיתא, ער גייט צו די האטעל, און דו זעסט איינער follow ט דיך, גיי צו א צווייטע האטעל, גיי נישט אהיים, פארוואס? ווייל רוב גנבי ישראל, רוב מענטשן אין יענע שטאט, דעמאלסט, יענע תקופה, זענען געווען עלול צו גנב'ענען. חזל זאגן רוב גנבי ישראל מיינט לגבי די מעשה אין די שטאט, דעמאלסט איז עס זייער common געווען, אויף דעם זאגט מען די לשון אז רוב גנבי ישראל, אבער זיכער איז נישט על הכלל כולו יצא, ס'איז א partial, א temporary זאך, א timely זאך, און אויף א certain location אבער נישט אלעמאל. אזוי מ'זאגט ס'איז געווען א, די ראמענער זענען דאך באוויסטע געהאט קלעבעדיגע הענט, אמאל א ראמענער איז ארויסגעגאנגען פון די האטעל, פרעגט אים די receptionist outside אין די front desk, האסט גענומען א shower? זאגט ער, גלייב מיר איך האב גע try ט, עס איז נישט ארויסגעקומען פון די וואנט. so דאס איז רוב גנבי, איך מיין ראמענער, דאס זענען די גנבים, אבער ביי כלל ישראל איז זיכער נישט רוב גנבים ישראל. so back to די שאלה, איז רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, איז א מחלוקת פון תנאים. פארוואס? אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי שאבדו לו גדיו ותרנגוליו, ס'איז פארלוירן געווארן די chickens און די ציגעלעך, והלך ומצאן שחוטין, מען טרעפט זיי געשאכטן אויף די זייט פון די road. רבי יהודה אוסר, רבי יהודה זאגט מען טאר עס נישט עסן ווייל קען זיין מען האט עס נישט געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי, מתיר, מען קען עס עסן. אמר רבי, נראין דבריו של רבי יהודה, ס'געפעלט מיך די ווערטער פון רבי יהודה אז וואס? ס'איז אסור צו עסן? כשמצאן באשפה, האסט געטראפן די chickens מיט די ציגעלעך, די פלייש האסטו געטראפן אין די garbage, וואס נבילות געווענליך לייגט מען אין די garbage, ממילא מסתם איז נישט געלונגען די שחיטה, פאר דעם האט ער עס געלייגט אין די garbage. ודברי רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי, כשמצאן בבית, וואס דעמאלס מסתמא האט מען עס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קען מען עס עסן. so מאי לאו הא קמיפלגי, לכאורה האט מען געזאגט דאס איז די מחלוקת. דמר סבר רבי חנינא דער זון פון רבי יוסי הגלילי האט געהאלטן אמרינן רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, ממילא קען מען עסן די גדיים תרנגולים, ס'נישט קיין פראבלעם, מסתמא האט מען עס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ומר סבר רבי יהודה געהאלטן לא אמרינן רוב מוציאין אצל שחיטה מומחין הן, ממילא האט מען מורא קען זיין מ'האט עס נישט געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין און ס'אסור באכילה. קומט אויס מחלוקת תנאים איז אין די עיקר כלל פון רוב מוציאין אצל שחיטה אדער נישט. אמר רב נחמן בר יצחק לא, ס'מוז נישט זיין דאס איז די מחלוקת, אין אמת אריין קען איך דיר זאגן דכולי עלמא רוב מציאין אצל שחיטה מומחין הן, יעדן איינער וואס שעכט בדרך כלל איז א מומחה, ובבית דכולי עלמא לא פליגי דשרי, ווען מ'רעדט וועגן זאכן וואס מ'האט געטראפן אין די הויז אין די garbage, וואס געטראפן אין די הויז איז נישטא קיין מחלוקת, יעדער וועט מודה זיין ס'איז מותר, פארוואס? ווייל איך נעם אן רוב מציאין אצל שחיטה זענען מומחים. יעצט, באשפה שבשוק, אין די public dump, די גרויסע שטאט איז דאך נישט געווען קיין קיין pick up garbage, ס'איז געווען א center אין די שטאט ווי מ'האט געווארפן די garbage לעבן די וואלד ווי די חיות זענען האבן זיך געדרייט, דארט האט ווארפט מען די נבילות, דכולי עלמא לא פליגי דאסור, ווייל דארט אז מ'האט עס דארטן געווארפן און מסתמא האט מען זיך פארזוימט בשעת'ן שעכטן אדער אראפגעקוועטשט, קען מען עס נישט עסן. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? באשפה שבבית. so ס'האט איין מעלה ס'האט איין חסרון. ס'איז אין די garbage can אבער ס'איז אין די הויז. so מר סבר רבי יהודה האט געהאלטן אדם עשוי להטיל נבלתו באשפה שבבית. אז ס'מאכט זיך אמאל, כ'האב נישט קיין דרך יעצט לויפן צום עק שטאט, וועט מען עס אריינלייגן אין די garbage bag אין די הויז און ממילא קען זיין מ'האט עס נישט געשאכטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין און עס איז אסור באכילה. ומר סבר רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי האט געהאלטן אין אדם עשוי להטיל נבלתו באשפה שבבית, טאמער איז עס garbage עט ער עס ארויסווארפן, טאמער ס'איז א נבילה עט עס ווארפן אינדרויסן, רש"י זאגט די stench איז unbearable, מסתמא גייט עס לייגן אינדרויסן, ממילא אז ס'איז אינעווייניג קענסטו עס עסן איז מותר באכילה. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, בבית איז יע אלעמאל מותר, באשפה שבשוק איז עס אלעמאל אסור, ווען איז די מחלוקת? באשפה שבבית. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא, לאמיר קוקן אויף די לשון פון די ברייתא, אמר רבי, נראין דברי רבי יהודה שמצאן באשפה. now מאי אשפה, וועלכע garbage דא זאגט רבי, נראין דברי רבי יהודה? אילימא וועסטו וועלן זאגן באשפה שבשוק קען נישט זיין נאר רבי יהודה, הא אמרת דכולי עלמא לא פליגי דאסור, יעדע איינער איז מודה ס'אסור, רבי וואלט נישט געזאגט נראין דברי רבי יהודה ווען מ'האט עס געטראפן אויף אזא אופן, ווייל יעדע איינער האלט אזוי. אלא לאו פשיטא באשפה שבבית, okay גייסט אים זאגן רבי האלט אין די garbage אין די הויז, דארט איז געווען די מחלוקת, און רבי האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה אז ס'איז אסור. אבער אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די ברייתא, ביי די end פון רבי'ס ווערטער, ודברי ר' חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי שמצאן בבית, מאי בית? אילימא בית ממש אין די הויז, הא אמרת דכולי עלמא לא פליגי דשרי, יעדער איינער איז מודה ס'איז מותר, רבי יהודה איז אויך מודה ס'איז מותר, so וויאזוי קען זיין אז ס'געפעלט אים ר' חנינא'ס ווערטער אז ס'איז מותר, יעדער איינער איז דאך מודה, ס'איז נישט ר' חנינא, אלא פשיטא גייסטו מוזן זאגן מ'רעדט וועגן באשפה שבבית, אין די garbage אין די הויז, און דא איז געווען די מחלוקת, און רבי פסק'נט אזוי ווי ר' חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי אז ס'איז מותר, קשיא דרבי אדרבי, אנהייב האסטו געזאגט מען פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה, און די סיפא, די דין אליינס פאסט אזוי ווי רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי. זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט, אזוי איז פשט אין די ווערטער פון רבי. ווען ער זאגט נראין, מיינט נישט אז איך האלט אזוי, ער וויל דיר נישט זאגן אז ער האט געפסק'נט אזוי ווי דער וועג אדער דער וועג, ער מישט זיך נישט אריין אין די מחלוקת, ער וויל מסביר זיין די מחלוקת, he is not taking any sides. so רבי זאגט, נראין דברי רבי יהודה, שמצאו באשפה מיינט, נראין דברי רבי יהודה, ס'איז געפאלן געווארן די ווערטער פון רבי יהודה אפילו לרבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי האט מודה געווען צו רבי יהודה'ס ווערטער ווען? באשפה שבשוק, רבי חנינא איז אויך מודה אז ס'גייט זיין אסור אויב ס'איז outside, שאף רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי לא נחלק עליו, אלא באשפה שבבית נאר אין די garbage פון די הויז וואס דווקא דעמאלסט איז ער מתיר, וואס אין די הויז איז ער מתיר. אבער באשפה אלא באשפה שבבית און דארט איז די מחלוקת, אבל באשפה שבשוק מודה ליה גייט רבי חנינא מודה זיין צו רבי יהודה אז ס'איז אסור, קומט אויס נישטא קיין סתירה פון רבי, ס'נישט אז רבי האט זיך אריינגעמישט און took sides דא אזוי און דא אזוי, ער איז מסביר אז רבי חנינא איז מודה צו רבי יוסי צו רבי יהודה. געשטאנען אין די משנה, הכל שוחטין ושחיטתן כשרה, חוץ מחרש שוטה וקטן, פארוואס איז עס נישט כשר, שמא יקלקלו את שחיטתן זיי גייען טון עפעס wrong און זיי גייען נישט האבן די sensitivity צו וויסן אז עפעס איז געווען wrong. זאגט די גמרא שמא קלקלו לא קתני, שטייט נישט שמא קלקלו א לשון עבר, אלא שמא יקלקלו א לשון עתיד, אבער לאמיר טראכטן, עס רעדט מען דא אין די משנה, חרש שוטה וקטן וואס האבן גע'שחט'ן, מען האלט שוין לאחר המעשה, בדיעבד, אזוי ווי מען האט געלערנט שחיטתן כשרה, ס'מיינט בדיעבד, חוץ מחרש שוטה וקטן, וואס דעמאלס איז די שחיטה פסול, ווייל לכאורה איז א מקלקל געווען די שחיטה. so אויף וואס זאגט מען א לשון עתיד שמא יקלקלו, ס'וואלט געדארפט שטיין שמא קלקלו. אמר רבא זאת אומרת איך לערן ארויס פון דא אז אין מוסרין להן חולין לכתחילה, איך קען נישט, כ'לאז נישט קיין חרש שוטה וקטן שעכטן, אפילו חולין, אפילו נישט קדשים, קדשים איז פשוט איך לאז נישט ווייל איך האב מורא גייסט ברענגען הייליגע זאכן לידי פסול דורך א נישט professional שוחט, אבער אויף אזא אופן ווי ס'איז דא אחרים עומדין על גביו קען זיין מ'מעג יא, אויף דעם זאגט די גמרא א חידוש ניין אלץ בל תשחית לאזט מען נישט, דאס זאגט די משנה דא, שמא יקלקלו איך האב מורא לכתחילה קען זיין זיי גייען קאלע מאכן אפילו וואס בדיעבד די שחיטה איז כשר, ווייל איך האב מורא ס'וועט זיין בל תשחית. געשטאנען אין די משנה, וכולן ששחטו ואחרים רואין אותם, שחיטתן כשרה. זאגט די גמרא מאן תנא דלא בעינן כוונה לשחיטה, ווער דער תנא וואס האלט איך דארף נישט האבן א כוונה אז איך שעכט לשם מצוות שחיטה, אז אפילו אן שעכטן מיט די ריכטיגע כוונה איז די כוונה איז די שחיטה כשר, ווייל לאמיר געדענקען, דער חרש שוטה וקטן אין חזל מיינט איינער וואס איז נישט קיין בעל שכל, ער האט נישט קיין דעת, right? א חרש מיינט ער איז נישט ער איז retarded רחמנא לצלן, so ער מיינט סתם ער זעט די מעסער רוקט זיך הין און צוריק ער שניידט פלייש, מיט דעם אלעם שטייט אין די משנה, אויב האט ער געשחט'ן און אנדערע געבן אכטונג איז די שחיטה כשר. זעה מיר אז מען דארף נישט האבן א כוונה. וועלכע תנא האלט ס'דארף נישט זיין קיין כוונה? אמר רבא רב נתן היא ס'גייט אזוי ווי רב נתן דתנא אושיה זעירא דמן חבריא, אושיה זעירא פון די די יונגסטע פון די בני הישיבה איז איין פשט אין רשי, די צווייטע פשט אין רשי איז ס'מיינט די קליינע אושיה, די קליינע אושיה. so פאר מ'גייט ווייטער, so לויט די ערשטע וועג מיינט עס די קלענסטע אדער די יונגסטע פון די ישיבה, לויט די צווייטע וועג איז ס'איז געווען צוויי אושיה'ס און איינער פון זיי איז געווען shorter ווי די אנדערע. so ס'איז ידוע ס'איז געווען צוויי ר' משה'לע פשעווארסקיס, די ערשטע האט געהייסן ר' אברהם משה פשעווארסקער, ער איז געווען א תלמיד פון הייליגן מגיד, די צווייטע איז געווען ר' משה הסופר די בעל אור פני משה, so די אור פני משה איז געווען א, און physically איז געווען א נידריגע מענטש, so פלעגן טייל מענטשן פלעגן אים רופן דער קליינער, דער קליינער, ר' משה דער קליינער. דער שינאווער רב האט זייער שטארק געבאדערט, ער זאגט מען קען עס א בזיון אזוי צו רופן, מען זאל רופן דער ערשטער, ר' משה דער ערשטער, אדער ר' משה דער צווייטער. so בדרך פורים תורה איז דא וואס זאגן אז מען זאל נישט רופן פורים גדול און פורים קטן, נאר פורים דער ערשטער צו פורים דער צווייטער, נישט מען זאל עס רופן, מען זאל נישט פארשעמען. על כל פנים, ס'איז דאך געווען דער זעירא דמן חבריא האט געזאגט אז זרק סכין לנועצה בכותל, ער האט געווארפן א מעסער, ער האט געוואלט aim ען, ס'דא אזוי ווי ס'דא archery, right מען שיקט א פייל, ס'איז היינט דא א ספארט מען קען גיין locally אין 20 מינוט אוועק איז דא, מען ווארפט axes, מען try ט צו aim ען מיט א axe, א גאנצע ספארט, birthday parties טוט מען עס, די וואס טוען birthday parties, terrible זאכן, מען עסט דארטן איטאליענישע קוגל, זאכן וואס איז נישט אויסגעהאלטן, על כל פנים, ס'איז דא אזא art, ס'איז דא אזא ספארט, מען ווארפט, מען ווארפט axes. so זרק סכין לנועצה בכותל, ער האט געווארפן א מעסער, ער האט געוואלט אריין ווארפן אין וואנט אריין, והלכה, אויפן וועג איז אזא talented שוחט, ושחטה כדרכה, ס'האט געשחטן א בהמה, smooth sailing, געשחטן די צוויי סימנים perfect. רב נתן מכשיר, רב נתן זאגט אז די שחיטה איז א גוטע שחיטה, וחכמים פוסלין, די חכמים זאגן ס'איז א פראבלעם, אבער זעהן מיר לויט רב נתן דארף נישט האבן קיין כוונה ווייל ער האט בכלל נישט אינזין געהאט צו שעכטן, ער האט זיך געוואלט ווארפן אין די וואנט אריין און מיט דעם אלעם שטייט אז ס'איז כשר, זעהסטו רב נתן האלט ס'פעלט נישט אויס קיין שחיטה לשמה. זאגט די גמרא, הוא תנא לה והוא אמר לה, אושעיא האט געלערנט די ברייתא וואס האט מקבל געווען פון די רביס, און ער האט צוגעלייגט א אינטערעסאנטע הלכה, even though די חכמים דינגען זיך מיט רב נתן, הלכה כרב נתן. פרעגט די גמרא, okay, מען דארף נישט האבן קיין כוונה פאר שחיטה, אבער מיט דעם אלעם, וויאזוי איז די שחיטה כשר מיט די מעסער וואס איז געגאנגען איין וועג, והא בעינן מוליך ומביא, דאס דארף זיין א double action, א double acting sword, עס דארף גיין הין און צוריק, so לאמיר זאגן די מעסער איז געפלויגן אויף אהין, but ס'איז נאך נישט צוריק געקומען, פארוואס איז די שחיטה כשר לויט ר' נתן? זאגט די גמרא שהלכה ובאה כדרכה, די חתם סופר זאגט אז since it ricochet פון די כח וואס ער האט עס געווארפן איז עס considered ווייטער זיין כח, so again מ'רעדט דא פון א פונקט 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 פונקט, ער האט עס געווארפן it was perfect, it bounce off די wall, ס'איז צוריק געקומען perfect, ממילא איז עס כשר. רש"י איז מעורר, די קשיא פון די גמרא איז מוליך ומביא איז גראדע נישט בכל מקום, פארוואס? ווייל אויב האסטו א ריזיגע שחיטה מעסער און האסט א קליינע בהמה'לע איז עס נישט קיין פראבלעם, דארפסט נאר גיין אין איין direction. די דין פון דארף גיין הין און צוריק איז אויב די מעסער איז די size פון די האלז פון די בהמה plus a little bit. אויב איז די מעסער סאך גרעסער דארף מען נישט גיין הין צוריק. נאר די גמרא האט געוואלט טרעפן א תירוץ וואס ארבעט בכל אופן וואס ארבעט אויף אלע וועגן. אמר רבי חייא בר אבא, בעי רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געפרעגט א שאלה, קטן יש לו מחשבה או אין לו מחשבה? מ'רעדט וועגן שחיטת קדשים, ס'דארף זיין לשם די קרבן, לשם די קרבן עולה, לשם די קרבן שלמים. דער שוחט, דער שוחט, דער קטן האט געשחט'ן א עולה לשמה. does that help אדער נישט? איז די כוונה עפעס ווערט אדער נישט? now, מ'וועט זען דא אז די מחשבה וואס שטייט דא רעדט מען נישט סתם מחשבה, נאר ער האט געזאגט איך הריני מוכן איך גיי מקיים זיין דא מצוות שחיטת קרבן עולה. די קטן זאגט בשעת'ן שעכטן אז ער שעכט לשמה, does that help anything? does that qualify די קרבן אדער נישט? אמר ליה רבי אמי, האט רבי אמי געפרעגט צו רבי חייא בר אבא, ותיבעי ליה, זאל ער פרעגן די ותיבעי ליה מעשה. רבי יוחנן האט געדארפט פרעגן די שאלה אפילו ביי א מעשה, אויב די קטן'ס מעשה איז worth anything אדער נישט. ווען דער קטן טוט עפעס that proves וואס זיין מחשבה איז, עט זיין מחשבה העלפן אדער נישט? דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן די קרבן עולה שטייט אין דרום זייט פון די עזרה, די עולה באלאנגט נישט אין דרום זייט, מען זאגט יעדן טאג אינדערפרי העולה קודש קדשים היא שחיטתן בצפון, ס'באלאנגט אין צפון זייט, זאגט דער קטן ווייסט וואס איך גיי שלעפן די עולה צו צפון זייט און כ'גיי עס דארטן שעכטן פאר א עולה, ס'איז נישט כשר אין דרום זייט, פארדעם גיי איך עס שלעפן צו צפון זייט, so ער ברענגט עס דארט און ער שעכט עס לשמו, זיין מעשה האט געוויזן אז ער האט די ריכטיגע כוונה, איז דא די שאלה, זאל ער פרעגן די שאלה, איז די כוונה good enough אדער נישט? מאי שנא מעשה דלא קא מיבעיא ליה, פארוואס גייסטו זאגן אה די מעשה איז נישט קיין שאלה ווייל ס'איז א משנה, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת כלים, יש להן מעשה, טאמער דער קטן האט געטון א physical זאך, ס'ווייזט אז ער ווייסט וואס ער טוט, ס'ווייזט אז ער האט געהאט די ריכטיגע מחשבה, איז גייט עס ארבעטן. אויב אזוי טאמער דו ווייסט די מעשה וועגן די משנה, מחשבה נמי לא תיבעי ליה איז די מחשבה אויך נישט קיין שאלה, ווייל ס'גייט זיכער נישט העלפן, ווייל אין די משנה אליינס שטייט אז ס'העלפט נישט קיין מחשבה. דתנן, ס'האבן געלערנט אין יענע משנה, אין להן מחשבה. ווי זעהן מיר די משנה? דתנן, ס'האבן געלערנט דארטן א משנה אין מסכת כלים, די מסכתא וואס יא ס'איז די לעצטע אויף די list, right? מ'צוטיילט עס אויף 17 חלקים, אבער eventually it gets covered. דתנן, ס'האבן געלערנט א משנה דארט, האלון והרימון והאגוז, ס'איז מיני פירות וואס האבן הארטע shells, right? סא די רימון, ס'איז הארטערע shells, מ'קען עפעס טון דערמיט. שחקקום תינוקות למוד בהן עפר, די קינדער האבן געשפילט אין די sandbox, עס האט געשפילט ביי די beach און, וואס? קוגעלעך. קוגעלעך? איין זאך אליין, מ'וויל עס אויסהאלאוען, ניין, ער שפילט מיט זאמד. איך וויל זאגן אז מ'האט עס געמאכט פאר א כלי, מ'האט עס גענוצט פאר א shovel. So you hollowed out די רימון, you hollowed out די אגוז, אדער די אלון, האסט געמאכט פאר א כלי, right? סתם א שטיקל האלץ איז דאך גארנישט, דא האסט עס געמאכט פאר א כלי, או שהתקינום לכף מאזניים, מ'פרעקטיסט ווי עס זעט אויס אויבן אין חודש אלול, און מ'האט עס געמאכט פאר א וואגשאל, איז די הלכה טמאים, זיי גייען מקבל טומאה זיין, ווייל די מעשה הקטנים, א עקשאן ארבעט ביי כלים, ס'איז מקבל טומאה, even though ס'איז א קטן, א action works, מפני שיש להן מעשה, די מעשה ווייזט אויס זיי האבן אינזין געהאט לשם כלי, ממילא ארבעט עס, אויב אזוי די מעשה מיט די מחשבה לגבי די תורה, די קליפות, די שאלות פון די כלי, י ג עמוד א', איז applicable, it works, ס'איז קולט, ואין להן מחשבה, א מחשבה אליינס אן קיין מעשה גייט נישט ארבעטן, למשל, אויב דער קטן האט געטראפן א hollowed out רימון, א hollowed out אגוז, און ער הייבט אן יעצט צו שפילן, so ער האט גארנישט געטון דא עס צו מאכן פאר א כלי, די מחשבה פון די קטן איז נישט גענוג. זעהן מיר ביידע זאכן שטייט קלאר אין די משנה, דער קטן האט א כח צו מאכן א מעשה, that could do it, די מחשבה איז נישט. יעצט אויב אין די מעשה האט ער נישט געהאט קיין ספק ווייל ער ווייסט ס'איז דא די משנה וואס זאגט אזוי, וואס איז די ספק ביים מחשבה? אין די זעלבע משנה שטייט בפירוש אז ס'ארבעט נישט קיין מחשבה אליינס. אמר ליה האט רב חייא בר אבא געזאגט צו רב אמי, מחשבה גרידא לא קא מיבעיא ליה, מחשבה אליינס ביסטו גערעכט, האט ער נישט געהאט קיין שאלה, זיכער די קטנים האבן נישט קיין כח אזוי ווי ס'שטייט דא בפירוש אין די משנה. כי קא מיבעיא ליה, ווען דען איז די שאלה, מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו. לויט ווי אזוי אונז זעהן מיר, קען מען זעהן, לכאורה מיינט ער דאס צו טוהן, זיינע מעשים are showing, לכאורה האט ער דאס געמיינט, אבער איך ווייס נישט אז ער האט עס געטוהן לשם די מחשבה. למשל, לגבי כוונה לשמה בקדשים, כגון, דהוה קיימא עולה בדרום, די עולה איז געשטאנען אין דרום זייט which is not a qualified position, ואייתוה בצפון, ער האט עס אריבערגעשלעפט צו צפון זייט, ושחטה האט עס דארטן געשחט'ן, דער קטן האט עס געשחט'ן, so זיין מעשה ווייזט אז ער האט עס גענומען דארטן לשם עולה, ער האט געוואוסט וואס ער טוט, אבער עס איז נישט קיין מעשה ממש ווייל ער האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש, איך שלעפ עס יעצט צו צפון זייט ווייל איך וויל עס מאכן פאר א עולה. דאס איז די שאלה פון רבי יוחנן. מאי, וואס איז דא די הלכה? די מחשבה, איז that considered לשמה אדער נישט? טאמער ס'איז נישטא די מחשבה, טאמער ס'הייסט נישט די מחשבה לשמה, דעמאלס האט דער בעל הקרבן נישט יוצא געווען און דארף ברענגען א צווייטע בהמה. צי זאג איך מדאתייה בצפון ושחט איכוון ליה, היות ער האט געשלעפט צו צפון זייט האט ער זיכער אינזין געהאט, אויב אזוי דאס איז א מעשה און זיין כוונה איז א ריכטיגע כוונה, או דילמא אדער קען זיין מקום הוא דלא איתרמי ליה, קען זיין אויף דרום זייט איז פשוט געווען overcrowded האט ער נישט געהאט קיין פלאץ ווי צו שעכטן, פארדעם האט ער עס געברענגט צו צפון זייט אבער נישט ווייל ער האט אינזין געהאט די ריכטיגע כוונות, האבן מיר נישט קיין ראיה, מען האט נישט פושט געווען די שאלה. און היות מאי איז שוין דא לאמיר סטאפן און ממשיך זיין מארגן אם ירצה השם. גייט די וואך אין די פרשה, והלוויים למטה אבותם לא יספקתי בתוכם. ס'האט שוין נעכטן נאכגעזאגט אויף די פסוק פון הייליגן אגרא דכלה, זאגט ער נאך א כוונה, אסאך מאל איז דא מענטשן וואס מיינען ס'איז גענוג א גוטע רצון, איך וויל לערנען, איך וויל טון א מצוה, איך וויל ענדיגן שס, איך וויל אנקומען צום שיעור, ס'איז זייער חשוב, it's very special, אבער דאס איז נישט גענוג, מ'דארף האבן א מעשה. זאגט דער בני יששכר אז אבות איז א לשון פון רצון, לא אבו יבמי, ער האט מיך נישט געוואלט מייבם זיין. די לוויים זענען די וואס ווילן זיך מדבק זיין צום אייבערשטן. so טאמער א מענטש וויל נאר, דאס איז נישט גענוג. so ווייל לוויים, די וואס ווילן זיך מדבק זיין, למטה אבותם, זיי ווילן, זיי האבן אבער גארנישט געטון, זיי ווילן זיך מדבק זיין צום אייבערשטן, דאס הייסט נישט, ווערט מען נאכנישט קיין אנשי מעלה דורך דעם וואס זענען דבוק אין אייבערשטן. מען דארף האבן א מעשה plus די רצון, עס דארף זיין א רצון, אבער plus די מעשה, אזוי ווי מען זאגט ביים דאווענען, לעשות רצונך, ס'דארף אבער זיין א, ס'דארף זיין א מעשה, רצונך אליינס איז זייער חשוב, but that's not good enough, on that note have a wonderful evening, thank you for listening.